Atong tanan, may buntag to our guests, our Sangguniang Bayan member, Honorable Ferdinand Herrera, may buntag to our distinguished and invited guests to be acknowledged later. Daghang kayong salamat sa pagtampo may buntag. To our dear students, teachers, RIC delegates, good morning. And to formally acknowledge our delegates today's activity, please help me welcome and let's give a round of applause to Ms. Virginia Rojas, our admin from the Agriculture Office. May buntag sa tanan. May buntag. Hallelujah, wa may pamahaw. No, wa may pamahaw? Sige, nini buntaga ato ipahit kayo ng atong nutrisyon man. Unya, tulog kayo ka-grupo, pagtawag ako sa inyo nga palihog lang ko paro kay di na nato itasatansa. Ari ka mag-una sa atong elementary level nga magkukontesta. Asa elementary level palihog ko paro. Elementary. Okay, salamat. Ang sunod ang high school nga level uban sa ilang mga coach ng mga teachers. Teacher, may coach. Okay, salamat. Ato sa RIC group, kaya hindi sila kabuo ang i-confirm. Palihog ko. Salamat. O, aniya ko sa nakikuwan ka na atong mga kuptig na konsihan, Committee on Agriculture, Honorable Ferdinand Herrera. Sa agriculture. Aniya ko sa kanato nakikuban ang atong mga Board of Judges, karong buntaga, di na na ko isa-isa na. O ganyaw sa mga atong municipal agriculturist, nakikuban kanato. O ako mga kauban sa opisina, kanatong tanan, daghang salamat. Thank you very much, Ma'am Virginia Rojas, and also to officially welcome us for today's activity. Please help me welcome a big round of applause, Sangguniang Bayan member and Committee on Agriculture, Honorable Ferdinand Herrera. Daghang salamat Lord. Ako katahuran. Mayong buntag kanatong tanan May buntag. sa atong Municipal Agriculture Office headed by Magnilia Bali and staff, sa atong mga bisita, judges, sa atong mga contestant, elementary level, high school, o sa atong Rural Improvement Club, RIC, sa Matag Barangay, o kaninyong tanan. Masmol ko, ay punta. And I welcome you all to our 52nd Nutrition Month and Cooking Contest 2026. This year's theme, nutrition at kalikasan, ating pangalagaan. Diba, mas ako diha sa atong streamer. Reminds us, the healthy people begin with a healthy food. Ang healthy food begins with a healthy environment. With a healthy environment, kung atong ampingan ang atong kinayahan, mas siguro nato ang umabot nga henerasyon adunay igong luwas o masustansyang pagkaon. Today's cooking contest is more than just a competition. It is a celebration of healthy living, creativity, and our love for local food. Ipakita usab ini nga dili kinahanglan mahal ang pagkaon aron mahimo mas sustansya. Uban sa lokal nga mga produkto o gusto nga pamaagi sa pagluto. Maghahatag kita og mas hinsog na pagkaon alang sa atong pamilya. As is chairman of Committee on Agriculture and Environment, I encourage everyone to continue supporting our local farmers, choosing nutritious foods, reducing food waste, and protecting our environment. Ang pagkatiman sa atong lawas
ug sa atong kalipukan usa ka responsibilidad na ato ipambit sa matag panimalay. Sa tanan nga contestant, good luck, showcase your skills, enjoy the experience, and inspire others to live healthy lives. Remember, every healthy meal prepared today is another step toward a stronger and better consolation. Happy 22nd Nutrition Month. Mabuhay, Honor, Konsolasyon. Dagang salamat kung may punta ka natin.